Республикӕйы районты цӕрджытимӕ ӕмбӕлынц бынӕттон разамонджытӕ дӕр. Ахӕм комкоммӕ ныхас у хицауады хъӕппӕрис ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнынц. Адӕмы цы тыхсын кӕны, уыцы фарстатимӕ ӕрбацӕуынц бӕрнон кусджытӕ. Иу ахӕм фембӕлд сарӕзтой Ӕрӕфы районы. Цӕрджытӕ сӕ райхалинаг фарстатӕ фехъусын кодтой районы сӕргълӕууӕг Хидирты Батрадзӕн. Ӕрбацыдысты йӕм Цакъоты бинонтӕ дӕр. Ӕрӕджы сыл ӕрцыд стыр фыдбылыз. Сӕ хӕдзар басыгъд. Сӕхи амӕлттӕй рӕстӕгмӕ цӕрӕнбынат скодтой, фӕлӕ уавӕртӕ ӕвзӕр сты. Ныр ӕххуысагур цӕуынц. Нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг фембӕлд Цакъоты бинонтимӕ ӕмӕ федта, цы уавӕрты сты ныртӕккӕ, уый. Бӕлвырддӕр, нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цакъоты бинонтӕ иу уысмӕ нӕ хӕдзары аззадысты. Сӕ цӕрӕнбынатыл зынг схӕцыд ӕмӕ арты уацары бахауд. Куыд фӕзӕгъынц, цъыбыртты сыгъд баис, мӕнӕ йӕ уӕхӕдӕг дӕр уынут. Нырма дзы цы баззад, уый калд агуридуртӕ. Бинонты хицау Цъакоты Валерий куыд зӕгъы, афтӕмӕй арты пилон куы скалд, уӕд йӕхӕдӕг хӕдзары нӕ уыд. Фыдбылыз тыххӕй йӕм фӕхабар кодтой сыхӕгтӕ. Куы рбацыдтӕн ӕмӕ дӕр куы радзырдтой, уый полностью дӕр хӕдзар сыгъди, пожарник кӕдӕй хъӕуӕй ӕндӕрӕй гасӕй дӕр амыдысты, уже ницыуал дзы рауспет кодтой рахӕссын полностью дӕр бӕргӕххӕдӕй дзаумайӕ гасӕй дӕр басыгъдысты. Уӕ документтӕ алцыдӕр? Полностью дӕр басыгъдысты. Уӕ машинӕйы документтӕ дӕр басыгъдысты. Зынг фӕзынд хӕдзары электрон тыхы телтӕ заууат уавӕрмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Рагӕй сӕ нӕ раивтой, ӕмӕ ныр ахӕм фыдбылызмӕ расайдта. Зынг уайтагъд схӕцыд хӕдзары къултыл. Арты ӕвзӕгтӕ сыхӕгтӕ куы ауыдтой, уӕд фӕдисы ратахтысты. Ӕвӕстиатӕй фӕдзырдтой ирвӕзынгӕнджытӕм. Цакоты цӕрӕнбынатӕй арт цыбыр рӕстӕгмӕ ницы ныууагъта. Афтӕ егъау зынгсирвӕзт рауад, ӕмӕ дарддӕр дӕр афӕлгӕсыд. Иннӕ фыдбылыз ацӕуынӕн дӕр бирӕ нал хъуыд. Зынг ма сыхаг хӕдзары дӕр схӕцыд, йӕ сӕрыхай басыгъд. Фӕлӕ дарддӕр ацӕуынӕй зынгхуыссынгӕнджытӕ нӕ бауагътой. Цалдӕр боны цардысты Цакъоты бинонты сыхӕгтӕм, уыдон сын балӕггад кодтой. Уӕдмӕ та Валерий ӕнӕрынцагӕйӕ кодта кусгӕ. Сӕ хӕдзары сарайы скодта чысыл агъуыст. Ныр ӕхсӕзӕй уым цӕрынц ӕмӕ кӕд къуындӕг бынат у, уӕддӕр разы сты. Уым ахӕм хуыссӕн ӕмбырдӕй дӕр цыппар сывӕллоны ӕмӕ мах дыууӕйӕ. Хорз ӕмӕ ай ма фервӕзти уӕддӕр. Но пожары размӕ та цы уыди? Ай мӕнӕ йед кодтон, къӕбицӕ скӕнӕм. Пожары размӕ нӕ бынтӕ стяжкӕтӕ цыдӕртӕ скодтан, иу цъолтӕй барӕвдзытӕ кодтан, афтӕ уӕддӕр къӕбицгондӕй кодтон. Афтӕ зилын кӕнынтӕ истӕмӕты куы бахъӕуа адӕймагы, истытӕ дзаума дӕр сывӕрдзӕн исты. Ахӕм кодтам. Ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ ракасти, ахӕмтӕ дӕр разынд. Зындзинады рӕстӕг бинонты фарс ӕрбалӕууыдысты. Сӕ бон куыд уыди, афтӕ сӕм фӕкастысты. Цакъоты бинонтӕ ӕххуысагур бацыдысты Ӕрӕфы районы администрацимӕ. Уым дӕр сын баххуыс кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Курдиат ма арвыстой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ. Уый сын ныфс бавӕрдта, арӕзтадон ӕрмӕджытӕй сӕм кӕй фӕкӕсдзӕн, уымӕй. Ныртӕккӕ бинонтӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕнд кӕнынц кусын райдайын. Ӕрмӕджытӕ сӕм куы ӕрбаласой, уӕд аразынмӕ балӕудзысты. Ӕхцайы дӕр фӕкастысты, ныр мӕнӕ знон приеммӕ уыдтӕн Хидировмӕ ма дзырдта горӕтмӕ дӕр ма жди ответа. Я думаю, кӕд нӕ къуыристы иуӕрдӕмӕ кӕд уӕдӕ зымӕг ӕрбахӕццӕ кӕнынмӕ исты кусын хъӕуы. Фундамент скӕндзыстӕм уымӕй. Науӕд кӕд нӕ зонын, цыма цы сед кӕной, нӕма зонын. Ног хӕдзар самайынмӕ фӕкӕсынц Акъоты бинонтӕн иууылдӕр цӕттӕ сты. Ӕрмӕст фадат куы разынид, уӕд. Бынӕттон цӕрджытӕ иу хъуыдыйыл хӕст сты, уымӕн гӕнӕн нӕй, ӕмӕ кӕстӕртӕ ӕнӕ къонайӕ баззайой. Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.